Ku naagambire ekyo munyetegyereze. Ahabw'okuba neebaasa kuba nyandeetera ekizibu. Nyowe ninkigamba as a psychologist. Nyowe naashutama na kwiha nibatandika kugira ngu twimutsye emikono, naimutsya emikono kuruga nintandika ahu turiyo. Mbwenu sebo waakireeba ngu naakubiitinga. Ahabw'okuba nyowe nibakimanya even nyowe nkatandika okweshongora 1998. Some of these people bakaba so tubiitingire challenges nyingi kwonka eki naaningamba ab'eishe-emwe nangya ngu obu turi aha aba abantu baizire kutuyamba mureke twikirize turegisitaringe. It is very important. Buriya tokubaasa kukwata ebihimba okabyara ahu ekibira kiri. Noteekwa okubanza ogire ki? So mureke tubanze turegisitaringe. Ahabw'okuba ebi byona nibiza kukorwa twaheza kuregisitaringa. Ekya kabiri, ningira ngu hariho nyowe nka nka mukama w'ekintu, nyowe ndi omweshongozi. Nyowe nka mukama w'ekintu, niinyenda manye orikuditamininga paasenti ei nshemereire kutunga aha murimo gwangye ogu naakora n'oha. N'oha orikugira ngu iwe nyowe ntware teeni paasenti reero abandi batware fifite abandi batware zingahi? Niiwe. Ohikire. Kasi niinye nta ntiine h'okuraba kugamba. Hati baakuheereza kugamba okiteekemu. Ekibuuzo twakigarukamu kuya omu kasheeshe nikyo tusimbireho twagira ngu kandi nikikukyegyesa. Gyenda omu maisho, gyenda omu maisho. Hati ningira ngu kuba mwampa omugisha mugyende ngire yaaba ni sense yaaba nonsense mugire gye. Ahabw'okuba ekyabareeta n'okutunga ebiteekateeko bingi. Yaaba ni birimu sensi nari bitarimu sensi mukagyenzera mukye. Nyowe naaba ningira ngu ahabw'okuba tihariho gazetted organization ngu eri aho ngu nibo bakuditamininga esente ei nshemereire kutunga. Ekyo Twagira ngu nakiheza. Barekye, barekye. Iwe waaba ogamba ntakagambire. Ekya kabiri nimwija aha bwingi. Nimbashaba ngu mureke omuhurikize. Ekindi ndi omushomesa. By the way, from nursery to the university. And of course, hari ebintu ntakumanya kandi nyowe orikugira ki? Ku naashomire twine kungayinga bwanyima. Mbwenu hati eki naanishaba, mwagira ngu hati omu biragiro ebirikututegyeka niki eki twakwongyeramu Ninga kubitereeza. nari kututereeza kugira ngu ekintu kitu industry yaitu erigumizemu gye kandi itwe tugire ki tugobemu. Ningira ngu nikyo kyakiri kihango ekyakibareetsire. Absolutely. Mbwenu nyowe ahabwangye waagamba challenge ya ya technology. Kyakuba nikibaasika, nyowe ninza kugamba aha rurengo rwa LC1. Nyowe accounts zangye ezi nyine omu banka na za microfinance, ku hakuzaho transaction eyaabaho, nintunga message aha simu yangye. Wakireeba? Nintunga message. Mbwenu nikibaasika kugira ngu nyowe ntunge internet connectivity direct to me the owner kugira ngu hagira ekyabaho ahabw'okuba nshemereire kutunga ku nkuregisitaringa ngiteekateeka ngu nintunga code hagira ekyabaho egyo niyo account yangye Download yabaho. mbwenu habaho download Okimanya. think hariho omuringo ogu nakubaasa kukimanya ekyo kikazaho Buna nagamba kitari kyo nsaasire. Nagamba nikibaasika kutaho internet connectivity online eri directed to my account. Mwagamba ya radio stations. Radio stations normally subscribing to UPRS. Radio station must be paying a certain amount. And UPRS kukozesa music ya Uganda kuteeba radio. Then there is policy ya UCC where media platforms za Uganda ziine certain percentage of local content which may So that does not guarantee Dani nari Nuzita kuba nateerwa. It is my right kuzina music ekuteerwa eyo. So the challenge we face currently from Western Uganda, n'omuntu kutekereza ngu ashoboire kuba nateerwa obushaaha. But me ndimanyire pool ya music y'okwihamu eshemereire kuba neeteerwa kwingana na ki na radio ei nkukora nayo. Then this goes back to the issue ei naagira ngu a new law, nyowe nk'omuntu naanye proposinga like other growth markets kwenda ngu omweshongozi yaakwija omu industry arabire through a record label because real challenge ei tukufacinga n'omuntu kwija ari individual akaija omu music industry atakumanya nziira ye but omuntu yaarabire omu record label neemuyamba okutereeza ebintu bingi kwenda kushanga challenges what in the future. Tukuba members then eki Emma Carlos yagamba ati yes hariho ekintu kya maybe how is hariho platforms eziriho for promotion kwonka omweshongozi nibabaasa kuba nibenda copyright but eriya platform eriho kuyamba ku exposinga your work. Maybe if your song features on how is how is eine traffic nyingi y'abantu bakugifollowinga, ekishongo kyawe bakakyaccessinga, then copyright will come later. But wagira ngu by the time they access your song kibe kiri copyrighted, it's going to affect you. Right now at radio we have what we call consent forms. What is the issues that copyright, what because I must seek your permission to sell your music. I'm not supposed to just play it. Because now UPRS has not provided the tool where I'm supposed to pick music to play. But right now, omweshongozi naija, nawe ekishongo kiri standard, nimuheereza consent form, apereza orusaku rw'ekishongo kye. But remember, hariho omuntu okutandika ka extra push akureba on one on one basis. So atuleete kugira ngu no, that's reality. Okumanya abashobozi bakura mukimanye no omuntu nayekundiire. Wamara kwenda kukikora, each music oriko because radio station or a TV station teri mandatory kuteera music yawe. It has its music needs. Nibasa kukoresa eyindi but washaba ekakuyamba music yawe obwabo. Muteera omungaro ahabw'okuba byatangaza ekintu kihango munonga omushaija omukyanaguza nja twareba abantu boona bari aha TV boona bari aha ati tatwija omu maisho. UPRS, me I believe in every association, UMA 100%, UPRS 100%, Association in Western Uganda, I believe in every association 100%. But it's my right kukizamu natakakizamu. Twaza harayi n'ebyo tuza kukora. Hati turi aha mateeka. Nyoka twikiriza nikwena hanuya abarakikiriza muhanike mukono. Omuntu arabuze ekintu ekitakwatire n'aha mateeka aga bamushitamise. Abakushishiriza muhanike omukono. Abakushishiriza. Ariko twataburize twatasanyisize amateeka barugire Gulu, baruga Kayahandi, Mbale, baruga Kai Masaka, ba Kampala, hati baija Western Uganda n'omurundi ogu tibarikugaruka. Whether Bebe Cool is here today or Chameleone or not there, the laws are coming. Kandi bo babuuza ngu bagume nibeeta bari abantu nkokuza n'okuza kukora amateeka g'abahambi noyeta abahambi ngu babuuze tubasibe emyaka engahi imwe abakuhamba abishiki bato twenda kubabuuza weza sebo wano hamba omwana muto tutemu emyaka engahi. Batankoma. Ah, nisharagambire. So now you guys can sit. Point ina ni driving ndiku To my work. Ku naaza kushootinga movie ninza kufuna Vixen azemu. Ekikwereka nawe ninza kumuheereza akeya akikore ki? I'm still hustling for my content. So hati egyo right eyakuba yasigaza nanagiiha namushashwire. Here is my suggestion to this aha nankejeje aha karayi nanka kuba komukye. It is remuneration. Wagira ngu Performance. Aha. Banibarirwe right eryo ekinanitiisa n'eki imwe mwari ayo mwari koko ayo mukuza kuhindurira mubagambire twantitiisa nyowe ekiteeso kyangye kiri nintiisa kore kare nayenda go right tusitame tukore tugire agreement, memorandum of understanding, me and him or her, then tugire ngu nokora emitwaro 30 hati nakuha 10 osigazeho right kundi kiteera ofuneho. Me and him or her tukore agreement. Kwonka atakatsigaza right kandi namushashwire service ei yampiire. Aha. Ekya kabiri. Hati nitwenda okuteesa nk'oku kuri aha live. Reka ngambe amanyamara. Ekya kabiri. Hariya hariya nareebaho ngu noine right for the lifetime ku oraheze kufa osigaze emyaka ashano after death. Aha hati imwe abaritaireho bakareeba ngu emyaka ataano egyo endiijo orikuzayo naheza kufa ekika kyangye nikiba kyahwaho ninga abakukwataho boona ntibakahurire. Ahabw'enki kitaguma kiri free egume na right yangye oba oba kimare emyaka rukumi nk'ebyeshongoro bya Yesu okugireho nahati. After my death let the rights stay there mpaka ebiro n'ebiro. So ekindi ekindi nanyenda kukigambaho kare tukiri aha internet kwonka nafunire chance kankigambeho era still ekikwatiraine na internet. Eki gavumenti eine kumanya ku eraabe ebatumire, intaneti egi eine omugasho muhango aha kuyamba indasituri egi kukira gavumenti oku erikuyamba ki indasituri. So na baaba nibaronda obukwakurizo bwona obu barikubara kutamu kufigitingamu nainga kuritereeza, babanze bamanye ngu intaneti egashiire munonga indasituri kukira gavumenti. So Eky'okubanza naba waaba waatugyeraho aha ngu nibenda kushara oba n'emishoro aha furashi za data biki rather CD furashi ebirikuruga aheeru. Kwonka omuri byona tutakagiire tumanye nti tuhikire aha extent level ei tuhikireho n'erikugira nti n'omuntu naaza kuheereza gig artist tugeeta gig akarimo. Yaakumuheereza akarimo naabanza aza aha social media areeba orikukora gye. Omuntu naaba nayenda artist ow'okupafominga aha mbaga, aze aha social media areebe ogu akapafominga nkahi, areebe ogu aine following erikwingana ki, ebyeshongoro bye bireebirwe abantu bangahi. So nikimanyisa nabakye abakufuna akasente kakye, akatore kakye omu art, egyo eshaaha n'ahabwa internet na n'akasente kakye kaabo aku bakweshukiramu. So gavumenti ebanze emanye nti Obu obu tukwenda kutaho limits ezi, ezi handles ahi music platform, music platforms ezi n'ez'abanya Uganda ninga n'ez'abajungu. Imwe ekyeshongoro kyaza aha YouTube right now kya nikimanyisa ngu kyaza aha aha business y'omujungu tikyo tiy'omunya Uganda. Hati nyowe naba ndi artist nataho ekyeshongoro. Ekyeshongoro ku kiratambure, haine omuntu wangye ari Ibanda orareebe ninkora gye akampa akarimo then mubatakisinga emishoro. Egyo emishoro nyowe nka artist egyo ei mwatakisinga aha platform y'abajungu ninza kugifuniraho nkahi? Then ahabw'enki gavumenti related to internet oku twakubaasa kufunamu eyimuke ereebe sectors za ICT nkahi bakureatingeyo platforms ezi twakubaasa kugurizaho music yaitu ninga babe nibo ba nk'oku baimukire okashanga hariho sectors eziriho niba encouraginga buy Uganda build Uganda eh hati hazaho na limitations ahakuba music ku erikuba neija naba ningifuna n'abantu tinkuma bandi mukigyenderera ekyeshongoro kya Burna Boy noshanga kikudownloadingwa 3.5 MBs ekya Fakiti Zamani kiine 6 MBs. Imwe nimubaasa kuba mutakukigyendera kwonka ate very fast coz kiri cheap aha internet haza okukigumazamu kikutambura nyowe naaza omu baara ngiire kunywa beer ninkushaba kiri ekimpuriire coz it was cheap ekikuteganisa aha internet mwimuka gavumenti ku eriyo nekuraninga ngu tufune map eshare data N'omwaka mutambiire esente zanyu kwonka abantu baaba nibareeba ebintu byangye bikutambura very fast kyaba nikimanyisa ngu nafunamu omu gavumenti ahakuba eshazire data hati GB enkumi itaano Ebirikuruga aheeru ku mwazongyeire emishoro, ahabw'enki ebirikuruga aheeru batakubyongyeza? Eby'omuntu, content y'omunda ekagira amaani. Na ninsuggestinga aho bashare data abantu ba buriijo bafune access to content. Then related na kiri ekya build Uganda, buy Uganda na n'okudevelopinga n'okutuhelpinga in promotion ahakuba ekyeshongoro kyaba kitari promoted era still tokufunamu. Firimu. Firimu yo etakumanywa tekufuna ngu waija aha notugambira amabunu hariho ahu abakozi ba firimu bashutama omu tokubamanya kwonka nomumanya ahakuba aine promotion so media houses eri TV eri radio UCC bateho omutemwa bagire ngu you must o airing out content nka 60% ninga 50% as a must ya ya Ugandan content aho nitwe tukabifuna. Ndi omweshongozi wa Bureetwa-izooba. Hati nyowe naanyetengyesa ngu omu iteeka eryo, gavumenti efune abantu abaraguma nibatukorera research omu bintu ebi turikwetaaga nk'abeeshongozi kukora quality music. Ahakuba nitweshanga nitwetaaga cameras nungi, twetaaga na ebintu ebirikureebeka kurungi ebi tutakubaasa kufuna nk'abeeshongozi. Gavumenti ezimwe nka Nigeria niziprovidinga cameras ezo n'ebintu at a cheaper price omuntu wa buriijo takubaasa kubifuna. So abeeshongozi bari accessinga kandi at a cheaper price ekikubayamba kuba ab'amaani n'okubareeba nk'abantu abarikukora ebintu ebiriyo kandi itwe bikuturema. So omu iteeka eryo baafuna abantu abakubaasa kubahabura omu bintu ebyo bakabitwitsya it would be nice. Kuba mukama w'ekintu niwe ashemereire kurya ekihango. Then 40% gavumenti efuneho omushoro na telecom companies nabo bafuneho na naki kwonka itwe tushaba nka 60% at least to be fair. Aha nshonga niyo egyo emwe, aba telecom companies barigireyo bagira ngu itwe abeshongozi Nitusayininga nabo contracts, tubaheereza ebintu then twija aha tugaruka tukompureyininga ngu nibakozesa ebintu byaitu. Tikwo? Kwonka imwe muri ba lawyers, omu mateeka nikiikirizibwa okurivayizinga eki barikweta bad contracts, tikwo Ken? Kugira ngu omuntu yaaba yaakusayiningiise contract yaakukwatsire aha maisho, nikiikirizibwa omu mateeka kugaruka muka revisinga what contracts mukagira ngu aha kwonka aha okareeta enshonga egi. Ekyo nikiiziramu na na record labels obumwe ezikusayiningisa abeshongozi okashanga niziba exploitinga. So nikiikirizibwa kugarukayo okagira oti aa ebi twabaire tusayiningiire tubitereeze abeshongozi tube niitwe twafuna 60%. Eya UPRS ba nibasuggest ba nahurira bakusuggestinga ngu babe nibo bashutama kureeba oku barashorooze akashoro aha za flash naki naki naki. Now Naaba ninshaba CMOs, nyowe ei nkubilonginga to n'eya UPRS nayo neehwaho, hariho n'eza filimu naki. Mwaguma mwashorooza akasente ako, Madam Nasuna including royalties, naaba ninshaba aba abantu tubateekeho spending limit. Tikwo, kubanga bo nibaba bari omu ofiisi nibafuna omushaara. Maybe akasente kakye aku bakushorooza yade gavumenti tekabayambireho ngu bashorooze kihango, nobaasa kushanga nikabaasa kusashura omusaara oshanga maybe baguma bari comfortable. So twantushaba nk'oku okureeba NSSF ku bakushorooza esente nibaikirizibwa omu mishaara na naki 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 nibaikirizibwa kusipendinga only 2% ahari ebyo. So na n'aba abantu ninshaba tubalimitinge oku baraagume nibasipendinga sente zaitu especially aha office work tukwo tubaheereze ka percent tugire ngu at least sente ezi mukushorooza Mukozeseho nka 10% ezo zize omu mushaara naki nakyo nikiza kubaha amaani kugira ngu bashorooze esente nyingi emishahara yaabo etakora ki? Etabura. Kwonka hati kakya kuba kushorozaho nka nkashashura omushaara, nabaasa kuguma omu ofiisi nayekyangiramu nagira ati kasita ezangye ninkora ki? Ezangye ninzifuna. Mister Kenny na Uganda Law Reform Commission na na URSB ebyo ebintu byaitu. Ninga oyineho bizinesi kugira ngu osapotinge music yaawe kugira ngu nayo etambure omugyende omu maisho. Yes. Eiteeka rya copyright rirungi kwonka bamwe let's say nka Uganda eiteeka rya copyright niriza kutunyigiriza munonga kugira ngu obe notambuza ebyeshongoro byaitu omuntu abe nakugira ati nituza kukiteera aha radio ninga aha TV hati ku orateeka copyright nibabaasa kuba amakuru ninga barikukiteera hati toza kufuniramu nkahe. Webare munonga. Twine owanaga esimu ye n'owanaga esimu ye owagireeba yagireeba ngu smart hariho n'ondiijo yanaga endiijo mbwenu owanaga esimu ye abanze aije areebe. N'okukigabura nk'abantu. Hati ekiriho kanya upcoming artist ebyeshongoro ebyangye nabikwaata nkabiteekaho copyright ninza kubihurira ahansi y'ekitanda nyenka ninga Omushana wa Kabale twakugira ngu oine orusa kureeba ngu watambuza ebyeshongoro byawe ngu oraba orikwenda kwonka omanye ngu oine right bwanyima y'ekyo abantu baine kureeba ngu wakora ki bakushashura. First of all, Yeriana, first of all, like childbirth, you become automatically citizen of the country. So if you've created something, instantly it becomes yours before copyrighting it. Kuko identify abeshoboza bakuba promotion. I believe yabanza ya promoting awaka yeye, then akajiregister with the copyright. Then so I think it should be your way through the law mwabasa kusevinga that. Then lastly, nanye n'abantu bashoborere omuntu yashanga copyright nebaza infringing because binye batera kwirukira police. Is police the right place or they seek legal redress? Ebare munonga. Nyowe ekirikugamba, ekirikubasaba haihi n'ekintu kimwe.